mai lenei taeao fou. O la tatou upu fou i lenei taeao. Omaia, se i o tatou tapuai le Atua, tatou ifo ma tatalo. Le Atua Paia e, le Tama, le Alo ma le Agaga Sa, vivii fai ae o matou loto i lau afio i lenei taeao, auā ua matou aulia ma le manuia mai lenei aso, e faaopoopo i aso o lo matou ola. Matou tatalo i lau afio, auina maia lou Agaga Paia, e tautoaluaina ma lau auauna faatauvaa, ina ia ala atu ai se viiga o lau afio. Ona o oe Iesu ua matou tatalo atu ai nei. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia. Tusi filifilia mo i tatou i lenei aso, ua maua mai lea i le faasinotusi a le Ekalesia Kerisiano Soofaatasi Samoa. Ua maua lea i le muamua Tupu lona mataupu e 17, fuaiupu muamua faagata mai le 16. Muamua Tupu mataupu e 17, fuaiupu muamua faagata mai le 16. Ae ua ou filifilia na o le fuaiupu e 16, e fai foi lea ma matua mo i tatou i lenei aso. Faapea lona faitauina, Sa le uma le falaoa i le kate, sa le faaitiitia foi le suauu i le fagi, e tusa ma le afioga a le Alii na fai atu ai Elia. Ia faamanuia tele mai le Atua i le faitauina Lana Afioga Paia, ma ia tumau atu pea ia te Ia Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. Ae fai mai le autu o le Tusi Faitau Aso, Ieova Irai. Ieova Irai. Jehovah Jireh. Jehovah Jireh. O le a lea igoa? Ieova Irai. A o ai foi e faasino tonu ai? A o le a lona uiga? Ioe, o Ieova Irai, o se tasi lea o suafa taua o le Atua. O le suafa faaeaea, suafa mamalu, o se suafa maualuga, o se suafa paia ma le silisili ese. Ioe, e pei lava o le soifuaga o lo tatou ola ma soifua ai nei. Afai ua avea oe ma se matai i totonu o se aiga, o lona uiga, e taua tele oe. O le avea faamuamua a lou auaiga ma faaeaea ia te oe. O le a amanaia ai foi oe. Ae silisili ai ona tatou faamuamua ma faaeaea i le suafa mamalu o lo tatou Atua, auā o Ia o le puna o mea lelei uma. Ieova Irai, e faasino tonu i le suafa o le Atua. A o le a le uiga o lona suafa taua, Ieova Irai? O le a le uiga o lona suafa, Ieova Irai? Ona ou aumaia ai lea o le tusi o Kenese mataupu e 22, a o lona fuaiupu e 14, e fai ma molimau i le suafa o Ieova Irai. O lo o faamatala mai ai Aperamo ma lona atalii o Isaako. O se tala ua tatou malamalama ai, ina ua fetalai le Atua ia Aperamo e ave lona atalii pele toatasi e osi ai le taulaga mu. Fai mai sa le i toe faafiti Aperamo pe na toe tali atu i le Atua e tusa ma le faatonuga a le Atua. Ae ua ia ave loa lona atalii pele toatasi ma agai atu i le mea ua tauina mai e le Atua e osi ai le taulaga. O i foi tatou te iloa ai le tofotofoina e le Atua pe faapei le faatuatua o Aperamo. Ioe, sa le i popole lava Aperamo i le toatasi o lona atalii, ae ua ia ave e osi ai le taulaga. e tusa ma le faatonuga a le Atua. A o alu pea le la savaliga, ae e le i vaai lava Isaako i se mamoe e osi ai le taulaga. O le ala lea sa i fesili ai lona tamā, Lou tamā e, faauta, o le afi ma le polo, a o fea se mamoe e osi ai le taulaga? Sa tali atu i ai Aperamo e faapea, Lou atalii e, e aumai e le Atua le tamai mamoe e osi ai le taulaga. Fai mai ua la taunuu i le mea na folafola mai e le Atua e osi ai le taulaga. Ona faia lea e Aperamo le fatafaitaulaga ma tuu ai fafie. Ona ia tago lea ua fusifusi lona atalii ma faaee ia te ia i luga o le fata. Ona aapa lea o Aperamo i le polo, o le a fasioti ai lona atalii. Ae valaau mai loa le agelu ia te ia mai le lagi, ua faapea mai, Aperamo, Aperamo e, soia le oo lou lima i le tama, aua foi e te faia se mea e tasi ia te ia, auā ua ou iloa nei, ua e mata'u i le Atua, ina ua e le taofia lou atalii, o lou atalii e toatasi, a ua e tuu mai ia te au. Ona tepa ae lea o Aperamo, ua ia iloa atu ai le mamoe poa, o lo o lavelavea ona nifo i le laau filifili. Ona alu lea o Aperamo, ua aumai le mamoe poa, ua osi ai le taulaga mu, e sui ai lona atalii. Ona faaigoa ai lea e Aperamo lea mea, o Ieova Irai, Ioe Samoa. O i tonu lava lea na mafua mai ai le igoa lea o Ieova Irai. O lona uiga, o le Atua na te aumai. Ioe, na aumai e le Atua le mamoe poa e sui ai Isaako e osi ai le taulaga, ona o le faatuatua ma le talitonu o Aperamo i lona Atua. Ae i le tatou matua sa faitauina, o lo o faasino tonu pe o lo o faatatau i le fafine ua oti lana tane. Fai mai sa fetalai le Atua i lana auauna o Elia, e alu i Sarefata, o le aai lea o Saitonu. O lo o i ai le fafine ua oti lana tane, na te fafaga ia te ia. Mai sa faapena ona faia e Elia. Fai mai ua oo atu Elia i le faitotoa o le aai, ona ia iloa atu ai lea o le fafine ua oti lana tane. O lo o faifafie, ona valaau atu lea o Elia i le fafine, se i e aumai se ipuvai se i ou inu ai. Ona alu lea o le fafine ma aumai le ipuvai. Ona toe valaau foi lea o Elia, se i e aumai i lou lima se fasi areto ma aʻa. Ua iloa lelei e le fafine, o le tagata o le Atua lea o lo o aioi atu ia te ia. O le ala foi lea sa ia tali atu ai e faapea, o lo o soifua lou Atua, e leai se fasi areto ia te au, ae ua na o le luutaga o falaoa i le kate, ma sina suauu itiiti i le fagu. Faauta, ua ou fai ai nei ni fafie se lua, ina ia ou alu ma tunu ai ma maua ma si au tama tane, ma te ai ai, ona maoti loa lea. Talofa e, o se tali faamomoiloto e faaosofia ai lagona o le alofa, ina ua tali atu i le tali e faamalieina ai le loto o le tagata o le Atua. Ioe, sa i ai le manatu o tinā, o le a la le aulia atu ma si ana tama i si aso o la soifua, ona ua popole lona loto, ua vaai atu ua le o toe lava se falaoa i le fagu i le kate ma se suauu la te ola ai. Ae peitai, saunia e le Atua lana auauna e ala atu ai lona mana laveai i lenei tinā ma si ana tama. Sa faapea atu ai loa Elia, aua e te fefe, ae alu e fai le mea na e fai mai ai. Ae ia muamua lava ona e faia se potoi areto ma aʻa. ona e aumai ai lea ia te au. Mulimuli ane, ona e faia lea ma oulua ma lau tama tane. Auā ua faapea ona fetalai mai le Alii le Atua o Isaraelu, E lē uma le falaoa i le kati, e lē faaitiitia foi le suauu i le fagi, seia oo i le aso e foaina mai ai e le Alii le ua i le laueleele. Fai mai sa faapena ona alu le fafine ma faia e tusa ma le upu a Elia. Ua latou aai faatasi, o ia ma Elia ma lona aiga. Fai mai e tele lava aso sa latou aai ai, ae peitai, le i taitai ai lava ona uma le falaoa i le kati, ma ua le faaitiitia foi le suauu i le fagu. Ioe, e ofoofogia ma matautia vavega na faia e le Atua i lana fanau. Ua aoao mai foi le Afioga a le Atua ia tatou agalelei ma alolofa atu i so o se tasi o lo o fia moomia se fesoasoani. Auā a e agalelei i so o se tagata, e le taumate le taui lelei e aumai e le Atua. Ua aoao mai foi le Atua ia tatou ola talitonu ma faatuatua, auā e leai se mea e faigata ia te Ia. Auā fai mai le autū, Ieova Irai, o le Atua na te aumai, ona o le suafa o Iesu. Amene. Tatou ifo ma tatalo. Le Atua Paia e, lo matou Tamā Silisili Ese, le Atua oe mai le vavau e oo atu lava i le faavavau. O oe o le amataga ma le gataaga. O oe o le Alefa ma le Omeka, o le muamua ma le mulimuli i mea uma lava. Lenei lava itulā le Atua lo matou Tamā, ua matou o atu i luma o lau afio, se i o matou faafoi atu le viiga, faamanu ma le faaneetaga i lau afio. Auā na le seanoa lau afio na ia te i matou, e le mafai lava ona faataunuuina lenei sauniga, aemaise o le taitaiina mai o lo matou ola i lenei aso. Faafetai i lou alofa ma lou agalelei i le faaaogaina o matou tagata faatauvaa e ala atu ai le viiga o lau afio. Le Atua lo matou Tamā, matou te faafetai i le ola ma le malosi, aemaise o meaalofa foaifua mai, tausi ai lo matou ola. Matou te faafetai i le Atua lo matou Tamā, auā e ui lava ina o matou faalogoina le va taua'i o atunuu e mamao, siitau a le isi Malo i le isi Malo, o faamai eseese, o lologa ma mafuie, ae matou te faafetai Tamā, o lo o e malutia pea le ola o si o matou atunuu o Samoa i ou aao agalofa. Matou te faafetai i lau afio, ona o lau Afioga Paia ua fai lea ma tapasā e taiala ai la matou folauga i lenei olaga le tumau. Faafetai i le tapuaiga a nai tamā ma nai tinā matutua o si o matou atunuu o lo o latou faia pea i lea aso ma lea aso, o le faanonomanu ma tulivae atu pea i lau afio, aua se manuia o Samoa. Silisili ona maualuga le matou faafetai, ona o lou Alo o Iesu Keriso, sa ia saunia le togiola mo le lalolagi atoa, lenei ua matou saoloto ai. Le Alii e lo matou Tamā, matou te faatoese atu i lau afio, ona o le tele ma anoanoai o matou sē ma o matou faaletonu i luma o lau afio. Ia e alofa Tamā, faamagalo i matou. Faamagalo i matou, pe afai ua le tonu ma le sao lo matou faatinoina o matou tiute, ua e valaauina ai i matou. Matou tatalo i lau afio, faamagalo si o matou atunuu o Samoa i ni sesē ma ni faaletonu i taitaiga o si o matou atunuu. Faamagalo atu i e ua fai i matou ma o latou fili. Ia avea ia le maliu o lou alo pele o Iesu Keriso, lona toto na maligi i luga o le satauro, ia mamā ma magaloa ai lau fanau agasala. Ae ua matou ole ma valaau atu i la aufio, se i e faamanuia si o matou atunuu i tiute ma faiva o lo o feagai ai lenei aso. Faamanuia fanau a si o matou atunuu o lo o aumau i so o se tafa e fia o lenei lalolagi, o lo o feagai ma galuega ma aoaoga, ona o le sailiga manuia aua nuu ma lau Ekalesia. Faamanuia i le tapuaiga a nai matou matua matutua ma le au Sa Levi, o lo o latou faia le faiva o le taputapuai o tiute ma faiva o lea aso ma lea aso. Matou tuuina atu foi i luma o lau afio i latou o lo o faataotolia i so o se gasegase, ia oo atu ai lau faamalologa ia te i latou. Faamanuia mai foi le Pulega ma le aufaigaluega a le Alaata TV5, ua mafai ai ona auala atu ai se feau, aemaise le upu fou o lenei aso, e limataitaiina ai tiute ma faiva o le faaiuga o lenei vaiaso. Agalelei mai lau afio i fuafuaga ma faatatauga o lenei aso. Taitai oe manuia ai mea uma matou te faia. Ona o lou suafa Iesu ua matou tatalo atu ai nei. Amene.